Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx zorqv gouv ziex diuh nyei gapv daaih bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Ih zanc norm video naaiv 16 norm wuov norm aqv oc. Yie zorqv gouv ziex diuh nyei gapv bun mienh muoz-doic mbuo muangx 16 norm video wuov norm aqv. Ih zanc norm video naaiv mv baac maaih biei diuh gouv oc, maaih biei diuh gouv gapv zunv yiem naaiv. Daauh diuh nor ninh nyei mbuox heuc Buo Muoz-Sieqv Gouv. Da'nyeic diuh heuc Nyiec Maa Mingh Guangc. Da'faam diuh heuc Heuc Jai Nqaaix Gouv. Da'feix diuh heuc Longc Jai Jaux Zoux Ndie. Mienh muoz-doic aac, mienh muoz-doic mbuo muangx jiex zuqc diuh zuqc diuh nyei orqc. Liuz ih zanc naaiv nor yie aengx zorqv daaih gapv zunv, mienh muoz-doic mbuo aengx caux jienv muangx yietc nzunc oc, aengx muangx yietc baan. Yiem naaiv mingh muangx duqv loh. Mv diuh gouv heuc Buo Muoz-Sieqv Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih buonc mienh nor, naaiv buonc mienh naaic ninh mbuo maaih biei dauh fu'jueiv, maaih buo dauh sieqv aengx caux yietc dauh dorn-laai. Ninh mbuo nyei fu'jueiv corc se faix nyei. Ninh nyei nqox ziang naaic zuqc baengc daaih zorc maiv haih longx, maiv nangc lauh hnangv, ziang naaic daic mi'aqv. Wuov nzunc aqv, zengc njiec ninh nyei auv benx yietc dauh auv-guaav dorh jienv naaic biei dauh fu'jueiv hnangv. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic gorngv hnangv haaix norm biauv maiv maaih m'jangc dorn gox mangc nor, yaac oix zuqc diev ngorc kouv haic. Naaic dauh auv-guaav ninh yaac oix zuqc doh doh naanc naanc nyei dorh ninh nyei biei dauh fu'jueiv. Zoux gau jiex daaih lauh duqv camv hnyangx haic aqv. Ninh nyei fu'jueiv yaac hlo benx domh mienh dorng jaa duqv aqv. Ninh nyei sieqv-hlo caux sieqv-m'naix yaac dorng jaa ndaangc. Ninh mbuo dorng jaa daaih yaac funx daaih kuh yiem kuh nyanc nyei. Ninh nyei sieqv-m'faam wuov dauh aqv, wuov zanc faix wuov yaac kungx deix butv baengc hnangv. Ninh nyei sin zaangc hei daaih, ninh dorng jaa daaih maiv nangc lauh hnangv yaac zuqc baengc zorc maiv haih longx, ziang naaic daic mi'aqv. Ninh nyei weiv aqv, maiv nangc lauh hnangv yaac lorz duqv siang-auv daaih longc jienv aqv. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic hnangv gorngv mbuo nyei weiv lorz duqv siang-auv daaih longc jienv nor, yaac funx daaih hnangv jaax mbuo nyei yietc dauh sieqv nor. Ninh nyei weiv nyei siang-auv naaic m'daaih heuc ninh zoux maa, hnamv ninh hnangv jaax ninh ganh nyei zien-zien maa nor. Maaih haaix nyungc yaac dorh daaih bun ninh nyanc. Taux jiex zipv lo haaix yaac dorh fu'jueiv daaih lorz ninh nziaauc. Laangz zaangc mienh dauh baav ninh mbuo zungv laaic duqv zien-zien zeiz ninh ganh nyei sieqv nor. Naaic dauh auv-guaav naaic ninh se maaih yietc dauh dorn-laai caux ninh yiem. Ninh nyei dorn-laai naaic yaac hlo duqv 20 hnyangx aqv. Naaic dauh auv-guaav nyei dorn-laai naaic faix-faix nyei, ninh daaih hnamv jienv doqc sou hnangv. Ninh hnamv gorngv ninh hlo daaih, ninh mingh kauv jien zoux domh jien nor. Maaih hnoi nor, ninh nyei dorn-laai ziouc daaih mbuox ninh gorngv, ninh oix mingh domh mungv mingh kauv jien nor. Ninh mbuo nyei laangz naaic leih domh mungv go haic, oix zuqc mingh ziangh hlaax nyieqc nyei cingx daaih taux, yaac oix zuqc maaih nyaanh cingx daaih mingh duqv. Wuov nzunc aqv, ninh nyei maa yaac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor lorz duqv nyaanh daaih bun ninh nyei dorn mingh kauv jien aqv. Naaic dauh auv-guaav ninh ziouc mbuox ninh nyei dorn gorngv, heuc ninh nyei dorn seix mingh tengx ninh mbuo nyei dorc lorz mangc gaax, ninh mbuo maaih nyaanh bun gaav nyei fai. Ninh ziouc mbuox ninh nyei dorn gorngv, heuc ninh nyei dorn mingh tengx dorc meix wuov dauh lorz mangc gaax, ninh nyei dorc meix maaih nyaanh bun meih gaav nyei fai. Gorngv hnangv meih nyei dorc meix maiv maaih nyaanh bun meih gaav nor, meih oix zuqc mingh lorz dorc naaic wuov dauh. Liuz meih nyei faam weiv naaic, meih nyei faam weiv nyei auv yaac maiv zeiz meih nyei zien dorc. Meih oix mingh lorz yaac duqv, maiv mingh lorz yaac duqv. Ninh nyei maa ziouc hnangv naaic nor mbuox ninh. Wuov nzunc naaiv da'nyeic hnoi ndorm ninh ziouc mbenc nzoih ga'naaiv daaih mingh ninh nyei dorc meix nyei biauv aqv. Ninh nyei dorc meix nyei biauv naaic se leih ninh mbuo nyei biauv go nyei, oix zuqc mingh i hnoi cingx daaih taux. Ninh ziouc mingh taux ninh nyei dorc meix nyei biauv, ninh nyei dorc meix buatc ninh, ninh nyei dorc meix ziouc a'hneiv haic aqv, gorngv ninh nyei nauz daaih lorz ninh nziaauc nor. Ninh ziouc heuc ninh nyei nauz bieqc biauv daaih, lorz lai-hnaangx mbenc daaih bun ninh nyei nauz nyanc. Ninh mbuo ziouc gorngv waac nziaauc aqv. Ninh nyei nauz ziouc gorngv mbuox ninh nyei dorc gorngv, ninh daaih tengx ninh nyei dorc lorz nyaanh nor, ninh oix longc nyaanh mingh kauv jien. Ninh nyei dorc ziouc mbuox ninh gorngv, ninh ih zanc naaiv maiv maaih nyaanh. Mba'hnoi wuov hlaax nyieqc wuov, ninh mv longx daaih, ninh mbuo ziang naaic longc nyaanh nzengc mi'aqv. Ninh ziouc mbuox ninh nyei dorc gorngv, maiv benx haaix nyungc, maiv maaih nyaanh yaac maiv benx haaix nyungc nor. Naaiv muonz naaic ninh ziouc bueix ninh nyei dorc mbuo nyei biauv, bueix lungh njang daaih nziouv nyei, ninh ziouc haiz jai heuc. Ninh ziouc jiez sin daaih mangc, ziouc buatc ninh nyei dorc nanv jienv biaav zunc jai biaux. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh nyei dorc maiv oix bun jai ninh nyanc. Ninh nyei dorc gorngv mbuox ninh gorngv ninh nyei dorc oix daix jai zouv bun ninh nyanc nor. Ih zanc naaiv ninh yaac buatc ninh nyei dorc nanv jienv biaav zunc jai biaux. Ninh ziouc hiuv duqv aqv. Hiuv duqv ninh nyei dorc nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor hnamv. Wuov nzunc aqv, nziouv nyei ninh ziouc mbenc ga'naaiv lo haaix daaih mingh ninh nyei dorc naaic nyei biauv aqv. Ninh mingh yietc hnoi nor ziouc mingh taux ninh nyei dorc naaic nyei biauv. Ninh nyei dorc naaic buatc ninh, ninh nyei dorc naaic ziouc a'hneiv haic aqv. Gorngv ninh nyei nauz daaih lorz ninh nziaauc nor, ninh ziouc heuc ninh nyei nauz bieqc biauv daaih lorz zaah lo haaix bun ninh nyei nauz hopv. Ninh nyei nauz ziouc mbuox ninh nyei dorc gorngv, ih hnoi naaiv ninh daaih tengx ninh nyei dorc lorz nyaanh gaav. Ninh nyei dorc muangx haiz, ninh nyei dorc ziouc mbuox ninh nyei nauz gorngv, ninh mbuo maiv maaih nyaanh. Ninh mbuo nyei nyaanh yaac bun ninh mbuo nyei muoz-doic gaav nzengc mi'aqv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc mbuox ninh nyei dorc gorngv, maiv benx haaix nyungc, maiv maaih nyaanh yaac maiv benx haaix nyungc nor. Naaiv muonz naaic ninh ziouc bueix ninh nyei dorc naaic nyei biauv aqv. Ninh nyei dorc naaic ziouc lorz lungh muonz hnaangx daaih bun ninh nyanc. Ninh nyei dorc naaic ziouc caauv dauh mbiauz nor, dorh daaih an jienv wuov dieh. Ninh ziouc buatc naaiv dauh mbiauz naaic kungx deix mbungv hnangv. Ninh nyei dorc naaic ziouc mbuox ninh gorngv, ninh caauv gorx mbiauz, mbiauz nyei orv ziang naaic gitv jienv wuov caeng lauz nzengc mi'aqv. Ninh nyei dorc hnangv naaic nor mbuox ninh, ninh ziouc hiuv duqv aqv. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh nyei dorc se zorqv mbiauz nyei orv nzengc mingh, zengc deix mbiauz mbungv hnangv bun ninh nyanc. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hiuv duqv ninh nyei dorc nyei hnyouv mi'aqv. Ninh caux ninh nyei dorc mbuo bueix yietc muonz lungh njang daaih, ninh ziouc mbenc jienv ga'naaiv nzuonx biauv aqv. Ninh gengh se haiz hnyouv mun gorx. Ninh funx jienv daaih tengx ninh nyei dorc mbuo lorz nyaanh gaav. Ninh yaac maiv duqv yietc norm zinh. Ninh gengh se haiz nzauh haic aqv. Ninh la'guaih hungx jienv wuov ndaangc jauv mingh. Mingh mingh gorx ziang naaic mingh taux ninh nyei faam wuov nyei biauv mingh. Ninh nzauh daaih, ninh zoux haaix nyungc yaac daaih taux ninh nyei faam wuov nyei biauv yaac maiv hiuv duqv aqv. Ninh ziouc souv jienv wuov hnamv gorngv, Yie nyei zien dorc ninh mbuo zungv siev maiv duqv nyaanh bun yie gaav. Ih zanc naaiv zungv maiv zeiz yie nyei zien dorc, ninh fungc bun nyaanh yie gaav laeh. Ninh hnangv naaic nor hnamv. Mv baac ninh se daaih taux ninh nyei dorc mbuo nyei biauv daaih. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc bieqc ninh nyei dorc mbuo nyei biauv mingh lorz ninh nyei dorc nziaauc aqv. Ninh nyei dorc buatc ninh nyei dorc ziouc a'hneiv haic aqv. Gorngv ninh nyei nauz daaih lorz ninh nziaauc nor, ninh ziouc mingh ndamv wuom ndamv zaah lo haaix daaih bun ninh nyei nauz hopv. Naaiv norm ziangh hoc naaic ninh ziouc jangx zuqc ninh wuov ndeic maaih norm domh guaax-domh nor zuoqc aqv. Ninh ziouc gorngv ninh mingh gaeqv guaax-domh daaih bun ninh nyei nauz nyanc nor. Ninh ziouc nyiex jienv jui mingh wuov ndeic aqv. Mingh taux wuov ndeic ziouc lorz naaiv norm guaax-domh maiv buatc. Naaiv norm domh guaax-domh naaic zuqc mienh nimc gaeqv mingh mi'aqv. Zengc norm guaax-domh dorn nor faix gorx yiem wuov hnangv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh ziouc ziang naaic zorqv naaic zungh guaax domx baeng nzengc daaih, dorh jienv nzuonx mingh bun ninh nyei nauz mangc aqv. Ninh ziouc mbuox ninh nyei nauz gorngv, Dorc nyei domh guaax domx ziang naaic zuqc mienh nimc mingh mi'aqv. Dorc gorngv dorc oix gaeqv domh guaax domx daaih bun nauz nyanc nor, yaac maiv maaih aqv. Dorc nzauh heix nauz gorngv dorc gorngv-baeqc nduov nor, dorc ziang naaic baeng jienv ninh nyei guaax domx nyei luangh nzuonx daaih naaiv. Ninh nyei nauz ziouc mangc naaic zungh guaax domx, ninh ziouc hnamv gorngv ninh nyei dorc naaic gengh se hnyouv ndongc naaic nyei zaqc aqv. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo ziouc zueiz jienv wuov gorngv waac nziaauc. Ninh mbuo gorngv mingh gorngv daaih, naaic mingh naaic daaih. Ninh nyei dorc ziouc hiuv duqv gorngv ninh nyei nauz oix zuqc qiemx longc nyaanh. Ninh nyei nauz yaac oix mingh kauv jien wuov domh mungv nor. Wuov nzunc aqv, ninh nyei dorc ziouc mbuox ninh nyei ueiv zorqv ninh mbuo nyei nyaanh siou wuov daaih bun ninh nyei nauz. Ninh mbuo ziouc zorqv duqv 20 norm zinh nor daaih bun ninh nyei nauz aqv. Ninh nyei dorc ziouc mbuox ninh nyei nauz gorngv, ninh mbuo se maaih 20 norm zinh hnangv. Naaic gaax ninh nyei nauz gaux longc nyei fai maiv gaux longc. Hnangv gorngv maiv gaux longc nor, ninh mbuo laengz mingh tengx ga'hlen mienh gaav daaih bun nor. Ninh nyei nauz ziouc gueic njiec wuov mingh laengz zingh haic ninh nyei dorc caux ninh nyei ueiv aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei dorc gorngv, 20 norm zinh naaic gaux haic aqv. Maiv zuqc mingh tengx mienh lorz gaav aqv. Naaic dauh dorn ninh duqv nyaanh daaih, ninh ziouc mingh domh mungv kauv jien aqv. Ninh se benx yietc dauh mienh guai mienh, ninh ziouc mingh kauv jien, ninh ziouc kauv duqv benx yietc dauh domh jien daaih. Ninh ziouc duqv gunv yietc norm mungv nor. Naaic norm mungv nyei mienh naaic haaix dauh yaac hnamv ninh, weic zuqc ninh se benx zuqc yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Ninh duqv zoux domh jien daaih, ninh yaac goux mangc ninh nyei maa longx gorx. Yiem jiex daaih duqv ziex hnyangx aqv. Lungh duih mbiungc hlo daaih ziex hnoi ziex muonz nyei. Ninh nyei dorc mbuo yiem naaic norm mungv naaic yaac zuqc wuom yiemx. Biauv haaix dauh nyei yaac mbaang waaic nzengc mingh. Naaic dauh dorn nyei dorc buo dauh dorc nyei biauv yaac zuqc wuom torngx waaic nzengc. Ninh nyei dorc dongh da'faam wuov dauh. Da'faam wuov dauh dorc naaic yaac maiv zeiz ninh nyei zien dorc. Naaic dauh dorc ziouc daaih lorz ninh, heuc ninh tengx aqv. Daaih taux ninh nyei biauv, ninh ziouc zipv mbenc longx gorx. Ninh aengx bun nyaanh 300 norm zinh ninh mbuo, gaux duqv ninh mbuo zoux duqv siang-biauv aengx maaiz duqv lingh deic lo haaix. Naaic dauh dorn ninh bun nyaanh da'faam dauh dorc tengx ninh mbuo zoux biauv, aengx bun ninh maaiz lingh deic lo haaix naaic, yaac sing taux ninh nyei dorc meih caux dorc naaic wuov mi'aqv. Wuov nzunc aqv, ninh nyei dorc meih caux dorc naaic ziouc hnamv gorngv, naaic dauh dorc naaic zungv maiv zeiz ninh nyei nauz nyei zien dorc. Ninh nyei nauz zungv tengx nyaanh ndongc naaic nyei camv. Ninh mbuo i dauh aqv, zien zeiz ninh nyei nauz nyei dorc. Ninh nyei nauz corc ndongc haaix yaac oix zuqc tengx nyaanh gauh camv aqv. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo i dauh ziouc mingh lorz ninh nyei nauz tengx ninh mbuo aqv. Naaic deix i dauh dorc ninh mbuo ziouc mingh taux ninh nyei nauz nyei biauv. Ninh mbuo ziouc mbuox ninh nyei nauz gorngv ninh mbuo nyei biauv zuqc wuom torngx waaic nzengc mi'aqv. Ninh mbuo oix ninh nyei nauz tengx deix ninh mbuo nor. Wuov nzunc aqv, naaic dauh dorn ninh ziouc zorqv nyaanh daaih bun ninh nyei dorc yietc dauh 30 norm zinh. Ninh nyei dorc mbuo ziouc buatc nyaanh ndongc naaic nyei zoqc, ninh nyei dorc mbuo ziouc maiv buangv hnyouv aqv. Lemh jienv ninh nyei zien maa zungv maiv buangv hnyouv, gorngv ninh nyei dorn yaac bun nyaanh ndongc naaic nyei zoqc. Da'faam dauh dorc wuov zungv maiv zeiz ninh nyei dorn nyei zien dorc, ninh nyei dorn zungv bun nyaanh aengx gauh camv. Ih zanc naaiv zien zeiz ninh nyei dorc meih caux dorc naaic aqv. Weic haaix diuc ninh nyei dorn yaac bun nyaanh ndongc naaic nyei zoqc? Ninh nyei dorn ziouc gorngv mbuox ninh nyei maa gorngv, Wuov zanc wuov yie mingh tengx ninh mbuo lorz nyaanh gaav naaic, dorc meih wuov dauh yie se duqv buatc ninh mborqv jai zunc jai biaux hnangv. Dorh naaiv wuov dauh yie se duqv buatc ninh nyei yietc dauh mbiauz caauv daaih kungx deix mbungv hnangv. Maaih da'faam dauh dorc wuov naaic yaac maiv zeiz yie nyei zien dorc, mv baac ninh mbuo maaih mbu'ziex nyaanh yaac zaux daaih bun yie nzengc. Ninh nyei naaic deix i dauh dorc hnangv naaic nor muangx haiz ninh nyei nauz gorngv liuz, ninh mbuo ziouc nyaiv haic aqv. Ninh mbuo yaac maiv maaih waac gorngv aqv. Ninh mbuo nyaiv daaih ziang naaic dorh jienv 30 norm zinh nzuonx biauv mi'aqv. Wuov nzunc aqv, ninh nyei maa cingx daaih bieqc hnyouv. Ninh nyei maa cingx daaih hiuv duqv gorngv kaux bangc maaih ninh nyei da'faam dauh sieqv, ninh nyei dorn cingx daaih haih duqv zoux jien hnangv ih zanc naaiv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Nyiex Maa Mingh Guangc. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz, maaih dauh dorn nor, ninh nyei mbuox heuc Daav Haan. Daav Haan naaic faix-faix nyei, ninh nyei die yaac ndortv mi'aqv. Zengc njiec ninh nyei maa ganh nduqc dauh benx auv-guaav hnangv. Ninh yaac maiv lorz siang-nqox longc. Ninh laengz diev ngorc dorh ninh nyei dorn nduqc dauh ganh hnangv. Lungh hnoi ninh oix zuqc mingh tengx mienh zoux gong bietv nyaanh. Lungh muonz ninh yaac oix zuqc ndatv ndie daaih dorh mingh maaic, tiuv benx lai-hnaangx lo haaix hnangv. Ninh nyei lui-houx naaic huv liuz mbiev tin mbiev deic nyei yaac oix zuqc zuqv. Ninh nyei dorn Daav Haan naaic se benx yietc dauh dorn nzueic, dorn hnyouv longx. Ninh nyei dorn yaac haih hnamv nyei. Ninh nyei dorn se tengx jienv ninh zoux gong lo haaix bietv nyaanh daaih maaiz hnaangx nyanc. Ninh mbuo i dorn-maac se hnangv naaic nor doh doh naanc naanc nyei yiem hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx. Zoux gau ninh nyei dorn yaac hlo, ninh nyei maa yaac gox aqv. Wuov nzunc hnoi ninh nyei maa yaac tengx ninh nyei dorn gorngv duqv auv daaih bun ninh nyei dorn longc jienv aqv. Maiv nangc lauh ninh nyei mbuangz yaac yungz duqv dauh dorn daaih dorh jienv. Ninh mbuo hmuangv doic camv daaih, ninh mbuo nyei jaa-dingh yaac aengx gauh kouv deix loz wuov. Ninh nyei mbuangz naaic zanc-zanc hnoi-hnoi kungx deix ngopv ninh nyei dorn hnangv. Haaix nyungc ninh nyei mbuangz yaac nzauz daaih ngopv nzengc. Maaih hnoi nor, ninh nyei maa mingh gaeqv duqv miev. Naaic hnoi naaic lungh duih mbiungc jauv mbiaangc. Ninh ziang naaic ndorpc jauv nor, zoux bun ninh nyei mbungv piatv. Yiem naaic daaih, ninh nyei maa ziang naaic jiex maiv duqv sin mbai mingh mi'aqv. Ninh nyei dorn Daav Haan naaic donx-donx yaac oix zuqc lorz lai-hnaangx daaih bun ninh nyei maa nyanc, yaac oix zuqc tengx ninh nyei maa fioux yiez fioux nqaiv lo haaix. Ninh nyei mbuangz naaic yaac maiv zoux yietc nyungc haaix nyungc, kungx deix ngopv ninh nyei maa-buoc bun ninh nyei nqox muangx hnangv. Ninh nyei dorn Daav Haan naaic ninh yaac oix zuqc hnoi-hnoi goux mangc ninh nyei maa. Zoux gau ninh kouv daaih, ninh yaac hnangv jienv ninh nyei auv nor ngopv ninh nyei maa. Ninh nyei dorn naaic hnoi-hnoi muangx ninh nyei auv ngopv, muangx ninh nyei auv coqv. Zoux gau ninh nyei dorn yaac hnamv oix dorh ninh nyei maa mingh guangc aqv. Maaih hnoi nor, Daav Haan ninh ziouc mbuox ninh nyei maa gorngv, ninh dorh ninh nyei maa mingh wuov ngaanc maengx zorng mangc mba'hnoi cuotv nor, weic zuqc ninh nyei maa naaic oix mangc haic mba'hnoi cuotv. Ninh nyei maa mbai daaih, ninh nyei maa yaac maiv haih mingh haaix ndau lauh haic aqv. Ih hnoi naaiv ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, ninh laengz dorh ninh nyei maa mingh mangc mba'hnoi cuotv nor. Ninh nyei maa mv baac hiuv duqv nyei gorngv ninh nyei dorn oix dorh ninh mingh guangc nor. Mv baac ninh nyei maa yaac maiv gorngv haaix nyungc. Ninh nyei maa njiec njiec deix bun ninh nyei dorn hnangv. Lungh ndorm nziouv nyei, ninh nyei dorn Daav Haan ziouc zorqv ninh nyei maa nyiec faaux diqc daanx daaih. Ninh ziouc dorh jienv ninh nyei maa gan jienv jauv mingh bieqc lomc, hungx jienv wuov ngaanc maengx zorng mingh. Mingh gau yaac leih biauv go haic aqv. Ninh nyiec jienv ninh nyei maa mingh jiex duqv i norm zorng aqv. Wuov zoux hnoi ziouc buatc norm domh la'bieiv nor yiem wuov. Ninh ziouc zorqv ninh nyei maa bungx njiec wuov mingh, heuc ninh nyei maa zueiz jienv wuov la'bieiv zuov. Ninh mingh ndaangc mingh mangc gaax, haaix diuh jauv gauh njang, haaix diuh jauv gauh kuh mingh. Ninh hnangv naaic nor mbuox ninh nyei maa. Ninh nyei maa yaac hnangv haav deix m'nqorngv. Ninh hnangv naaic nor mbuox liuz ninh nyei maa, ninh ziouc hungx jienv wuov ndaangc mingh aqv. Ninh nyei maa yaac hiuv nyei, ninh nyei maa yaac hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn nyiec ninh daaih guangc. Ninh yaac maiv nyiemv, ninh yaac maiv hemx ninh nyei dorn. Ninh ziouc zorqv ninh nyei dorn nyei diqc daanx mangc jienv, mangc gau ninh nyei dorn yaac mingh muotv mi'aqv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc zueiz jienv wuov sekv-sekv nyei maiv ka'lo aqv. Ninh nyei dorn daaih haanc, ninh ziouc yangh jienv jauv mingh. Ninh hnamv gorngv ninh yangh jienv jauv mingh lorz jauv nzuonx biauv aqv nor. Ninh yangh jienv mingh gau ziouc buangh zuqc norm loz-miuc nor. Naaiv norm loz-miuc naaic yiem wuov lomc. Ninh ziouc bieqc naaiv norm loz-miuc mingh. Naaiv norm loz-miuc naaic ziouc maaih jiem yiem muangx nyei fangx hlo gau yiem wuov. Daaih haanc ninh ziouc mingh jiem yiem muangx nyei nza'hmien maengx. Ninh ziouc piqv jienv buoz gorngv mbuox jiem yiem muangx gorngv, ih hnoi naaiv ninh se zoux maiv benx nyei sic, heuc jiem yiem muangx tov guangc zuiz bun ninh nor. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc longc qaqv nyei nyiemv aqv. Ninh nyiemv nyiemv gau, ninh ziang naaic la'kuqv m'njormh mingh. Ninh ziouc mbei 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 buatc gorngv ninh mingh buangh zuqc norm biauv nor. Naaiv norm biauv naaic maaih i gox mienh yiem. Ninh ziouc buatc zoux auv wuov dauh bueix jienv wuov coux hnangv jaax maiv longx nor. Ninh ziouc aengx buatc zoux nqox wuov dauh hlorpv dauh fu'jueiv nor. Naaiv dauh fu'jueiv naaic longc qaqv nyei nyiemv, nduov ndongc haaix yaac nduov maiv guai. Dangh nor ziouc buatc dauh ong-gox nor bieqc biauv daaih. Naaiv dauh ong-gox naaic se benx yietc dauh ndie-saeng. Naaiv dauh ong-gox ziouc mbuox zoux nqox wuov dauh mienh gorngv, ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic butv baengc zorc maiv haih longx. Gorngv hnangv oix longx nor, oix zuqc maaih nyungc ndie gaeqv daaih buov bun ninh hopv. Naaiv nyungc ndie naaic ninh cuotv yiem wuov gu'nguaaic mbaengx. Naaiv dauh ndie-saeng hnangv naaic nor mbuox naaiv dauh nqox. Daaih haanc ninh hnangv naaic nor buatc liuz, ninh ziouc aengx mingh aqv. Ninh mingh mingh gau ziouc taux norm domh mbaengx nor, ninh ziouc buatc dauh nqox yiem wuov lorz ndie gaeqv. Mangc longx deix naaiv dauh nqox naaic se dongh a'cingx jaang hlorpv jienv gu'nguaaz wuov. Naaiv dauh nqox ziouc yiem wuov lorz ndie gaeqv. Ninh lorz lorz gau ziouc buatc zungh ndie nor yiem wuov mbaengx-ndiev. Ninh ziouc hnyaa buoz mingh gaeqv naaiv zungh ndie. Hnyaa gau ziouc gaeqv duqv naaiv zungh ndie daaih. Ninh ziang naaic caaiv zuqc ndau piatv, ziang naaic ndortv ga'ndiev mbaengx-ndiev. Naaiv norm ziangh hoc naaic yaac ga'bangc ninh nyei buoz ziouc mingh nanv zuqc diuh ndiangx-nquaah nor, ziang naaic zoux bun ninh maiv gaengh ndortv. Naaiv dauh nqox zorqv ninh nyei ndie-miev yiem wuov buoz wuov guaengx faaux gu'nguaaic daaih. Naaiv norm ziangh hoc naaic ndiangx-nquaah ziouc nauv. Naaiv dauh nqox ziouc ndortv ga'ndiev mbaengx-ndiev aqv. Naaiv dauh nqox ziang naaic daic mi'aqv. Daaih haanc ninh buatc ninh ziouc sung buoz mingh tengx. Ninh yaac tengx maiv duqv weic zuqc naaic se mbeix mbeix hnangv. Wuov nzunc naaic ninh gengh se korv-lienh gau naaic dauh nqox, ninh ziouc longc qaqv nyei nyiemv aqv. Ninh ziouc aengx yangh jienv jauv mingh. Mingh mingh dangh nor yaac aengx daaux nqaang nzuonx wuov norm biauv daaih. Naaiv norm biauv naaic yaac maaih yietc dauh auv ganh hnangv. Ninh nyei nqox ziang naaic daic mi'aqv. Wuov nzunc naaic ziouc buatc naaic dauh auv doh doh naanc naanc nyei, dorh ninh ganh nyei nduqc dauh dorn hnangv. Ninh yaac oix zuqc diev ngorc, ninh yaac oix zuqc zuqv lui-houx huv nzengc. Wuov nzunc hnoi ninh yaac korv-lienh haic naaic dauh auv-guaav. Ninh gengh se longc qaqv nyei nyiemv aqv. Nyiemv gau ninh ziang naaic nyie daaih. Da'haaix ninh nyie daaih ninh corc zeiz nyiemv maiv gaengh baac, ninh ziouc jangx duqv daaih aqv. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic dauh nqox dongh ndortv mbaengx daic naaic se zeiz ninh nyei diex, dongh wuov dauh fu'jueiv naaic se zeiz ninh. Wuov zanc naaic ninh ziouc jangx zuqc ninh nyei maa. Ninh ziouc nyiemv jienv tiux jienv mingh lorz ninh nyei maa. Ninh daaux nqaang taux ninh nyei maa zueiz wuov norm dorngx daaih, buatc ninh nyei maa nqipv jienv m'zing, ziouc haeqv daic ninh nyei. Ninh ziouc longc qaqv nyei heuc ninh nyei maa. Ninh nyei maa nungx nqoi m'zing daaih, ninh ziouc a'hneiv haic aqv, gorngv ninh nyei maa maiv benx haaix nyungc. Ninh ziouc zorqv ninh nyei maa qam jienv. Ninh mbuox ninh nyei maa gorngv, ninh mingh mangc jauv nyei aqv. Mv nzunc nor mbuo ziouc mingh aqv. Gorngv hnangv mbuo mingh donc nor, hitv deix dangh mba'hnoi ninh yaac faaux hlang haic aqv nor. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc zorqv ninh nyei maa nyiex faaux diqc daanx daaih. Ninh nyei maa gengh se nyienz wuom-mueic yaac nyienz maiv jienv aqv. Ninh ziouc wuom-mueic piaaih-piaaih nyei. Ninh hnamv gorngv ninh nyei dorn yaac goiv yienc hnyouv daaih, maiv dorh ninh guangc aqv nor. Ninh nyei dorn mv baac nyiex jienv ninh nyei maa mingh, wuom-mueic luqc-luqc nyei cuotv jienv mingh. Ninh hnamv gorngv ninh kaav deix dien zoux dorngc sic, zorqv ninh ganh nyei maa guangc mi'aqv nor. Ninh ziouc nyiex jienv ninh nyei maa faaux taux gu'nguaaic zorngh ningv mangc mba'hnoi cuotv aqv. Ninh nyei maa gengh se buatc mba'hnoi cuotv, ih hnoi naaiv nzueic gau, yaac maiv maaih haaix hnoi nzueic jiex ndongc ih hnoi naaiv. Ninh nyei maa mangc liuz mba'hnoi cuotv liuz, ninh ziouc nyiex jienv ninh nyei maa nzuonx biauv aqv. Yiem naaic daaih, ninh yaac maiv hemx, ninh yaac maiv ngopv ninh nyei maa. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc, heuc jai nqaai gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo gorngv maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Liuz Daav Suic. Liuz Daav Suic naaic ninh se benx yietc dauh mienh oix bueix njormh haic nyei mienh. Lungh hnoi hmuangx deix mba'hnoi muotv mingh hnangv, ninh ziouc faaux coux mingh bueix njormh aqv. Bueix taux hitv deix lungh njang cingx daaih nyie. Ninh njormh nyei ziangh hoc naaic, lungh duih mbiungc ndongc haaix nyei hlo, mba'ong paengx tin paengx deic nyei, ninh yaac maiv haih nyie. Laangz zaangc mienh ninh mbuo gorngv Liuz Daav Suic naaic benx yietc dauh mienh lueic mienh. Zien-zien naaic Liuz Daav Suic ninh maiv zeiz mienh lueic mienh. Ninh se benx yietc dauh mienh yaac mv hngongx yaac mv guai nyei mienh hnangv. Liuz Daav Suic naaic hnoi-hnoi ninh jiez sin daaih, ninh ziouc ndaam jienv porng mingh ndeic aqv. Ninh se benx yietc dauh mienh jienh mienh. Ninh hnamv gorngv, gorngv hnangv yietc hnoi naaic maaih ziangh hoc aengx gauh camv deix nor, ninh yaac zoux gong aengx duqv gauh camv deix. Ninh siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, ninh yaac siou mbiauh hmeiv daaih aengx duqv gauh camv deix. Ninh kungx deix hnangv naaic nor hnamv hnangv. Liuz Daav Suic nyei biauv maaih norm jai-gorngx nor. Naaic norm jai-gorngx naaic gun nzanc siqv nyei, ninh nyei dueiv ndiemh-ndiemh maeng wuov. Ninh nqaaix daaih kuh muangx haic. Ndorm-ndorm naaic norm jai-gorngx kungx nqaaix hnangv. Ninh nqaaix daaih yietc laangz mienh haaix dauh yaac haiz nzengc. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic yaac maiv maaih lorz gaeng mangc ziangh hoc. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac muangx jai nqaaix hnangv. Hnangv gorngv jai nqaaix nor yaac maiv lauh lungh njang aqv. Liuz Daav Suic naaic ninh haiz jai nqaaix nor, ninh yaac jiez sin daaih ndaam jienv porng mingh liangx-ndeic zoux gong aqv. Maaih hnoi nor, Liuz Daav Suic ninh ziouc zueiz jienv wuov ndeic-hlen hitv kuonx. Ninh ziouc hnamv hnamv dangh, ninh ziouc hnamv cuotv norm za'eix nor. Ninh hnamv gorngv, gorngv hnangv ninh nyei jai-gorngx naaic aengx nqaaix nziouv daaih i norm ziangh hoc nor, yaac zoux bun ninh maaih ziangh hoc zoux gong camv faaux daaih. Ninh ziouc hnamv gorngv, ninh hnamv naaic norm za'eix naaic gengh longx haic aqv nor. Naaiv muonz naaic, ndaamv muonz jiex deix, zungv maiv gaengh taux jai nqaaic nyei ziangh hoc. Hlaax corc se yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh wuov. Wuov nzunc aqv, liuz daav suic ninh ziouc bingx jienv jiez sin daaih, maanc-maanc yangh jienv mingh wuov jai-zeiz. Ninh ziouc mingh taux wuov jai-zeiz, ninh ziouc nqaaux jai-lauz buo nzunc nor, bangh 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 deix. Wuov nzunc aqv, jai-gorngx ninh corc se njormh jienv, haeqv zuqc jai-gorngx nyie daaih, jai-gorngx ziouc nqaaix aqv. Ninh haiz jai nqaaix, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc mingh ndaam jienv porng mingh ndeic aqv. Lungh maiv gaengh njang, haaix ndau yaac mapv maengh mapv hmuangx nyei. Liuz daav suic ninh ziouc huaax jienv jauv mingh, ndiqv jienv ga'naaiv mingh. Mingh gau mingh taux ndeic, ninh ziouc zoux gong aqv. Ninh zoux gong yietc hitv nor, ninh ziouc dingh njiec daaih cau mangc gu'nguaaic lungh, corc se buatc lungh maiv gaengh njang. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc gorngv ninh haih zoux duqv ziangh hoc camv faaux daaih, zoux bun ninh yaac zoux gong aengx camv faaux daaih nor. Hnangv naaic aqv, ninh ziouc muonh muonz nyei hnangv naaic mingh heuc jai bun jai nqaaix aqv. Liuz daav suic ninh hnangv naaic nor zoux jiex daaih duqv camv hnoi haic aqv. Ninh hnangv naaic zoux gau, ninh nyei jai-gorngx ziang naaic mongh longh mi'aqv. Ninh nyei jai-gorngx yaac maiv hiuv duqv haaix zanc se lungh muonz, haaix zanc se lungh hnoi. Maaih deix lungh muonz ndaamv muonz jiex hnangv, ninh nyei jai-gorngx yaac nqaaix. Maaih deix lungh hnoi zanc lungh aanx maanz hnangv, ninh nyei jai-gorngx yaac nqaaix. Ninh nyei jai-gorngx mongh longh mingh, ninh maiv hiuv duqv ziangh hoc mi'aqv. Liuz daav suic naaic ninh haiz jai nqaaix haaix zanc, ninh yaac jiez sin daaih mingh ndeic zoux gong haaix zanc. Ninh haiz jai nqaaix ndaamv muonz, ninh yaac jiez sin ndaamv muonz. Ninh haiz jai nqaaix lungh ndorm, ninh yaac jiez sin lungh ndorm. Ninh haiz jai nqaaix lungh aanx, ninh yaac jiez sin lungh aanx. Ninh hnangv naaic nor zoux gau, ninh yaac maiv duqv bueix njormh longx. Zoux gau ninh nyei sin zaangc yaac maiv maaih yietc aax qaqv. Ninh nyei m'zing zanc-zanc siqv wuov. Ninh yangh jauv naaic laih mingh laih daaih nyei. Ninh nyei buoz yaac nyanc nyanc nyei, maiv maaih yietc aax qaqv. Lemh nanv hnaangx yienv zungv maiv maaih yietc aax qaqv nyei nanv aqv. Maaih dauh m'gux gox nor, ninh nyei biauv yiem nitv jienv liuz daav suic mbuo nyei biauv-hlen. Ninh buatc liuz daav suic hnangv naaic nor, ninh ziouc mingh naaic gaax liuz daav suic gorngv, Liuz daav suic aah! Meih zoux haaix nyungc bun meih nyei jai fai? Wuov zanc wuov meih nyei jai yiem longx-longx nyei. Ih zanc naaiv meih nyei jai yaac mongh longh mi'aqv. Zoux bun meih yaac mongh longh caux jienv. Liuz daav suic ninh tauv yietc nzunc domh qiex liuz, ninh ziouc mbuox naaic dauh gux gorngv, Yie se oix maaih ziangh hoc camv faaux, liuz yie duqv zoux gong camv faaux hnangv naaic hnangv. Naaic dauh m'gux ninh ziouc njiec njiec deix, ninh ziouc mbuox gorngv, Jai nqaaix naaic ninh se nqaaix lungh aav lamh deix njang wuov norm ziangh hoc. Meih hnangv naaic nor zoux naaic, zoux bun jai ninh ziang naaic mongh longh mingh, zoux bun meih yaac mongh longh caux jienv. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz dangh nor, ninh ziouc aengx gorngv, Meih hnangv naaic nor zoux naaic, meih laaic duqv meih aengx duqv ziangh hoc camv faaux nor. Mv zeiz niaa, meih jiez sin nziouv naaic, lungh hnoi zoux gong nyei ziangh hoc meih zungv oix njormh, meih zungv oix zuqc bueix njormh lungh hnoi, zoux bun meih zungv guangc ziangh hoc mingh aengx gauh camv maah! Liuz daav suic ninh hnangv naaic nor haiz naaic dauh gux gorngv mbuox ninh liuz, ninh yaac maiv ka'lo zueiz jienv wuov sekv-sekv nyei hnamv. Ninh hnamv gorngv gengh zien zeiz hnangv naaic dauh gux gorngv nor, ninh maaih ziangh hoc camv mv baac ninh se zoux gong maiv duqv camv, weic zuqc ninh maiv duqv bueix njormh gaux, ninh yaac maiv maaih qaqv zoux gong. Naaic muonz naaic liuz daav suic ninh yaac maiv jiez sin daaih mingh heuc ninh nyei jai-gorngx aqv. bun ninh nyei jai-gorngx duqv bueix njormh gaux taux lungh njang, jai nqaaix nyei ziangh hoc ninh nyei jai-gorngx yaac nqaaix. Wuov nzunc aqv, liuz daav suic ninh mv baac duqv bueix njormh gaux taux jai nqaaix nyei ziangh hoc ninh yaac caux jienv jiez sin daaih mingh zoux gong aqv. Yiem naaic daaih, liuz daav suic ninh ziouc hiuv duqv aqv. Ninh hiuv duqv gorngv lungh zaangc zeix njiec daaih bun mbuo, maiv gunv gorngv jai fai mienh fai, taux ziangh hoc bueix njormh yaac oix zuqc bueix njormh. Taux ziangh hoc zoux gong, gorngv hnangv mbuo jienh nyei zoux gong nor, mbuo yaac duqv gong camv nyei. Taux siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, mbuo yaac duqv mbiauh hmeiv camv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Naaiv diuh gouv heuc Longc Jai-Jaux Zoux Ndie. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, maaih dauh mienh ninh nyei mbuox heuc Wangc Daav Fu. Wangc Daav Fu naaic ninh benx yietc dauh mienh maaih mienh, maaih zinh, maaih nyaanh camv gau. Mv baac Wangc Daav Fu naaic, laangz zaangc mienh yaac maiv maaih haaix dauh oix ninh, weic zuqc Wangc Daav Fu naaic ninh benx yietc dauh mienh njapv mienh. Ninh gengh se njapv haic. Ninh yaac maiv oix ndortv yietc norm zinh bun haaix dauh. Wangc Daav Fu naaic ninh maaih yietc norm domh biauv nor. Ninh nyei biauv-hlen nitv norm biauv nor. Naaic norm biauv naaic se maaih dauh auv-guaav nor, gox aqv, duqv 60 lengh hnyangx aqv yiem. Ninh nyei nqox yaac daic mingh lauh haic aqv. Ninh maaih nduqc dauh sieqv hnangv. Ninh nyei sieqv mingh dorng jaa yiem go nyei. Zengc njiec ninh ganh nduqc dauh auv-guaav yiem hnangv. Ninh yungz duqv deix jai-nyeiz nor, liouh daaih ndauc jaux. Ninh hnoi-hnoi nzauz jai-jaux daaih dorh mingh maaic, tiuv yienc benx hmei nzauv daaih nyanc. Hnangv naaic nor yiem hnoi jiex hnoi hnangv. Maaih hnoi nor, naaic dauh auv-guaav ninh ziouc bieqc wuov jai-zeiz mingh nzauz jai-jaux aqv. Naaic norm ziangh hoc naaic yaac maaih haaix nyungc daaih haeqv ninh nyei jai-nyeiz yaac mv bei. Ninh nyei jai-nyeiz dongh ndauc jaux henv jiex wuov norm wuov, ziang naaic yiem wuov jai-lauz ndaix njiec daaih. Ziang naaic ndaix jiex wuov ngaanc maengx bung ziqc biauv mingh bieqc naaic dauh Wangc Daav Fu nyei biauv mi'aqv. Naaic dauh auv-guaav ninh ziouc zunc gan jienv ninh nyei jai-nyeiz mingh zorqv ninh nyei jai-nyeiz aqv. Ninh zunc jienv mingh taux naaic dauh Wangc Daav Fu nyei gaengh ndaangc, ziouc buatc Wangc Daav Fu souv jienv ninh nyei gaengh ndaangc wuov dangv jienv. Ninh ziouc mbuox naaic dauh Wangc Daav Fu gorngv ninh daaih lorz ninh nyei jai-nyeiz zorqv. Ninh buatc ninh nyei jai-nyeiz ndaix bieqc naaic dauh Wangc Daav Fu nyei biauv gu'nyuoz mi'aqv. Wangc Daav Fu ninh ziouc haaix haaix nyei jatv. Ninh ziouc dau gorngv, Meih la'guaih gorngv hnangv lorqc. Yie souv jienv naaiv lauh haic aqv. Yie zungv maiv buatc yietc norm jai-nyeiz daaih taux naaiv. Naaic dauh auv-guaav ninh hnangv haaix gorngv, naaic dauh Wangc Daav Fu ninh yaac gorngv ninh maiv buatc maaih yietc norm jai-nyeiz nor. Wangc Daav Fu ninh ziouc aengx gorngv, Hnangv gorngv meih nyei jai-nyeiz zien zeiz ndaix bieqc yie nyei biauv nor, meih nyei jai-nyeiz mingh kuatv zuqc yie nyei ga'naaiv, haaix nyungc ga'naaiv waaic nor, meih yaac oix zuqc jaauv yie. Meih hiuv duqv nyei fai yie nyei biauv gu'nyuoz ga'naaiv naaic ndongc haaix nyei jaaix? Meih maaic nzengc meih nyei jai yaac jaauv yie maiv sung oc. Naaic dauh auv-guaav ninh noic maiv duqv Wangc Daav Fu daaih, ninh yaac oix zuqc nyiemc suei nzuonx ninh nyei biauv mingh. Ninh nyei jai-nyeiz aqv, ndaix mingh ndaix daaih, ndaix gau yaac aengx ndaix nzuonx ninh nyei jai-zeiz daaih bieqc gu'nyuoz jai-lauz mi'aqv. Wangc Daav Fu naaic ninh se benx mienh njapv mienh, mienh gatc mienh. Ninh yaac maiv gaengh tengx jiex haaix dauh, yaac maiv gaengh bun jiex nyaanh haaix dauh. Ninh ndongc naaic nyei maaih naaic mv baac ninh maaih diuc nor kuonx jienv wuov ninh nyei hnyouv. Ninh duqv 30 lengh hnyangx aqv. Ninh caux ninh nyei auv yaac maiv gaengh maaih yietc dauh fu'jueiv. Ninh nyei auv mv baac maaih jiex gu'nguaaz nyei, zoux gau ziang naaic mbaang waaic mingh. Yiem naaic daaih ninh nyei auv yaac maiv maaih yietc dauh fu'jueiv aqv. Wangc Daav-Fuc ninh hnamv gorngv ninh oix lorz auv-dorn daaih longc nor, mv baac ninh njapv daaih, ninh yaac gamh nziex maiv doic mingh lorz auv-dorn longc. Ninh maiv doic oix zuqc dorh nyaanh mingh gorngv auv-dorn daaih longc. Maaih hnoi nor, naaic dauh Wangc Daav-Fuc ninh mingh zoux saeng-eix nzuonx, ndaamv-jauv ninh ziouc buangh zuqc i sieqv diex nor, yiem wuov jauv-hlen. Ninh ziouc buatc naaic dauh sieqv naaic gengh se nzueic gau, ninh ziouc oix aqv. Ninh ziouc oix longc naaic dauh sieqv zoux ninh nyei auv aqv. Ninh ziouc dingh njiec wuov mingh caux naaic deix i sieqv diex gorngv waac. Gorngv mingh gorngv daaih, ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic deix i sieqv diex naaic se yiem ganh norm laangz daaih. Ih zanc naaiv naaic deix i sieqv diex naaic yaac maiv maaih biauv yiem, yaac maiv maaih muoz-doic. Hnangv naaic nor, ninh ziouc heuc naaic deix i sieqv diex gan jienv ninh nzuonx ninh nyei biauv aqv. Naaic deix i sieqv diex ninh mbuo caux Wangc Daav-Fuc yiem daaih duqv camv hnoi aqv. Ninh mbuo maiv maaih muoz-doic, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix ndau. Wuov nzunc hnoi Wangc Daav-Fuc ninh ziouc hnamv gorngv, hnangv gorngv ninh longc naaic dauh sieqv zoux auv-dorn nor, ninh yaac maiv zuqc ndortv zinh nyaanh. Ninh hnangv naaic hnamv liuz, ninh ziouc mingh mbuox naaic dauh sieqv nyei die aqv. Ninh mbuox gorngv ninh oix longc naaic dauh sieqv zoux ninh nyei auv-dorn nor. Ninh mbuo jomc daaih, naaic dauh sieqv yaac oix zuqc tengx Wangc Daav-Fuc zoux auv-dorn aqv. Wangc Daav-Fuc ninh longc duqv auv-dorn daaih, ninh gengh se hnamv gau ninh nyei auv-dorn aqv. Ninh funx jienv gorngv maiv nangc lauh hnangv ninh yaac duqv fu'jueiv aqv nor. Wangc Daav-Fuc naaic ninh m'daaih hnangv loz wuov. Ninh m'daaih benx yietc dauh mienh njapv mienh. Ninh nyei auv-dorn oix longc haaix nyungc ninh yaac maiv maaiz bun. Maaih hnoi nor, Wangc Daav-Fuc nyei auv-dorn ziouc mv longx daaih, sin jorm butv juangv duqv ziex hnoi aqv. Nyanc haaix nyungc ndie yaac maiv noic duqv sin laangh. Wangc Daav-Fuc ziouc mingh lorz duqv dauh ndie-saeng daaih mangc ninh nyei auv-dorn. Naaic dauh ndie-saeng ninh ziouc mbuox Wangc Daav-Fuc gorngv, ninh nyei auv-dorn nyei baengc naaic oix zuqc longc ndie daaih zorc. Naaiv nyungc ndie naaic oix zuqc maaih jai-jaux zorpc jienv. Jai-jaux naaic oix zuqc longc jai-nyeiz dongh wuov ninh gox 10 hnyangx faaux mingh wuov ndauc daaih nyei jaux cingx daaih longc duqv. Hnangv gorngv maiv zeiz jai-nyeiz 10 hnyangx faaux mingh nyei jaux nor, dorh daaih zoux ndie yaac maiv lingh, zorc yaac maiv longx. Naaic dauh ndie-saeng ziouc hnangv naaic nor mbuox Wangc Daav-Fuc. Wuov nzunc aqv, Wangc Daav-Fuc haaix ndau ninh yaac mingh lorz nzengc. Jai 10 hnyangx nyei jai-nyeiz naaic yaac maiv maaih haaix dauh maaih. 10 hnyangx nyei jai-nyeiz naaic se ninh mbuo nyei biauv-hlen wuov dauh auv-guaav maaih hnangv. Wuov nzunc aqv, ninh yaac oix zuqc mingh tengx naaic dauh auv-guaav lorz maaiz aqv. Wangc Daav-Fuc ninh mingh taux naaic dauh auv-guaav nyei biauv. Ninh ziouc mbuox naaic dauh auv-guaav gorngv ninh daaih tov naaic dauh auv-guaav nyei jai-nyeiz maaiz yietc norm nor. Naaic dauh auv-guaav ziouc huaang huaang dengh nqorngv. Wangc Daav-Fuc ninh ziouc mbuox gorngv ninh laengz maaiz 10 norm zinh. Naaic dauh auv-guaav yaac huaang huaang dengh nqorngv. Ninh ziouc aengx mbuox gorngv ninh laengz maaiz 20 norm zinh. Naaic dauh auv-guaav yaac maiv kalo. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc aengx gorngv ninh laengz maaiz 50 norm zinh. Naaic dauh auv-guaav yaac daaih maiv kalo. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc naaic gaax naaic dauh auv-guaav oix longc mbu'ziex norm zinh. Naaic dauh auv-guaav ninh ziouc mangc mangc deix Wangc Daav-Fuc liuz, ninh ziouc dau mbuox gorngv, Nyungc baav ga'naaiv naaic maaih zinh nyaanh ndongc haaix nyei camv yaac maiv noic duqv maaiz lorqc. Wangc Daav-Fuc ninh ziouc maiv noic duqv naaic dauh auv-guaav aqv. Ninh maaih nyaanh ndongc haaix nyei camv, naaic dauh auv-guaav yaac maiv maaic jai-nyeiz bun ninh. Wangc Daav Fu ninh nzuonx taux biauv daaih, ninh ziouc mingh zueiz jienv ninh nyei auv-dorn nyei coux-hlen nyiemv. Ninh hnamv gorngv ninh maaih nyaanh ndongc naaic nyei camv, yietc norm jai-nyeiz hnangv, yietc norm jai-jaux hnangv, ninh yaac maiv maaih banh zeic maaiz duqv. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv zinh nyaanh naaic yaac maiv haih maaiz duqv nyungc-nyungc ga'naaiv. Da'nyeic hnoi ndorm lungh njang daaih, naaiv dauh auv-guaav ninh ziouc mingh Wangc Daav Fu nyei biauv aqv. Ninh hlorpv norm jai, nanv norm jaux nor, mingh bun Wangc Daav Fu. Wangc Daav Fu buatc ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc gaanv gaanv nyei mingh zorqv nyaanh daaih bun naaic dauh auv-guaav. Naaic dauh auv-guaav ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Yie maiv zeiz dorh jai daaih maaic. Yie dorh jai daaih njoux mienh maengc hnangv. Wuov zanc aqv, Wangc Daav Fu ninh ziouc gueic njiec wuov mingh nyiemv. Ninh ziouc tov naaic dauh auv-guaav aqv. Ninh mbuox naaic dauh auv-guaav gorngv jiex daaih wuov naaic ninh se zoux waaic haic bun naaic dauh auv-guaav, tov naaic dauh auv-guaav guangc zuiz bun ninh. Ninh hiuv duqv aqv, lungh ndiev naaiv maiv zeiz zinh nyaanh zoux hlo jiex, en zingh se da'yietv jiex. Wuov zanc aqv, Wangc Daav Fu yaac duqv jai-jaux daaih zoux ndie zorc ninh nyei auv-dorn aqv. Ninh nyei auv-dorn longx daaih maiv nangc lauh hnangv, ninh mbuo yaac duqv fu'jueiv daaih dorh jienv aqv. Yiem naaic daaih, Wangc Daav Fu ninh yaac goiv yienc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Ninh yaac maiv zeiz mienh yapv mienh aqv. Ninh maaih zinh nyaanh ninh yaac tengx mienh jomc mienh, mienh doh naanc mienh lo haaix. Yiem naaic daaih, Wangc Daav Fu ninh yaac njien-youh nyei yietc liuz mingh aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.